Фӕззыгон бӕрӕгбонтӕм хауы Тӕтӕртуппы номыл бӕрӕгбон дӕр. Уыцы бӕрӕгбон сӕйраджыдӕр зыдтой Цӕгат Ирыстоны хъӕутӕ Ӕрыдон, Елхот ӕмӕ йӕ алыварс цы цӕрӕг хъӕутӕ уыдис, уыдон дӕр. 1605 азы куыд фыстой, уымӕ гӕсгӕ уӕды заманты арӕзтой ӕхсӕзӕм октябры. Тӕтӕртуппы кувӕндон ис Елхотмӕ ввахс. Уый у дыууӕуӕладзыгон дурӕй амад мӕсыджы хуызӕн. Бӕрӕгбон-иу ӕргӕвстой нывонд фыр. Бӕгӕны-иу бахсыстой, арахъхъ-иу рауагътой. Бӕрӕгбон арӕзтой йӕ кувӕндоны бын. Ардӕм-иу йӕ боны сӕумӕйӕ райдыдтой ӕмбырд кӕнын куывддон адӕм. Тӕтӕртупп нымад уыдис бӕлццӕтты ӕмӕ быдыры кусджыты бардуагыл. Уымӕ гӕсгӕ-иу йӕ боны куывтой бӕлццӕттӕн ӕмӕ хор халсары бӕркадӕн. Фӕззӕджы бӕрӕгбонты кой куы кӕнӕм, уӕд дзы иу хуындис Тӕтӕртуппы бӕрӕгбон. Уыцы бӕрӕгбон ӕнӕхъӕн ирӕттӕ нӕ зыдтой. Ӕрмӕст ӕй зыдтой афтӕ ӕввахсмӕ Елхот, Ӕрыдон ӕмӕ уырдӕм ӕввахс чи у, мӕнӕ ахизӕн кӕм ис Ирыстонӕй дарддӕр, уырдӕм ӕввахс чи цӕры, уыцы ирон адӕмы цӕрджытӕ. Уыдис иу стыр этнограф Кокиты Савва. Мӕ йӕ записки Абыти осетин фыссы, зӕгъгӕ, там Тӕтӕртуппы бӕрӕгбон райдыдта ӕхсӕзӕм октябры. Значит, фӕззыгон бӕрӕгбон уыди. Ӕмӕ ноджыдӕр ма фӕлхатт кӕн, Ирыстоны иуылдӕр нӕ зыдта, ӕрмӕст нӕ уырдыгӕй ахизӕн чи сты, Кӕсӕгимӕ ныссып арӕнтӕ исӕуы вӕрд Иисусы кувӕндон. Санаты Дзантемыр куыд фыста, уымӕ гӕсгӕ йӕ бынат ис Тӕтӕртуппы ввахс ис бӕрзонд хох мӕ хъӕумӕ вӕрди, мӕ дам у дыууӕ уӕладзыгы дурӕй арӕзт кувӕндон. Йе нӕ цыдысты ирон адӕмӕн. Йӕ бонтӕ йын арӕзтой нӕ бӕрӕгбонтӕ куыд уыдысты, афтӕ дзӕбӕх йе вварс арц сӕ ирон адӕм цардысты, уыдон. Ӕмхуызон иумиаг фынг ӕвӕрдтой хӕдзӕртты нӕ, фӕлӕ иумиаг фынг. Мӕ йӕ быны бирӕ хъӕлдзӕг кӕфтытӕ, зардтытӕ ӕмӕ алыхуызон сӕгӕй ирон ӕгъдауджын бӕрӕгбон куыд уыди, афтӕ-иу уагътой иууылдӕр. Тӕтӕртупп алы бӕрӕгбонӕн дӕр ис йӕхи нысаниуӕг. Иутӕ дзы баст уыдысты зӕхкусджытимӕ баст, иннӕтӕ фосдардимӕ баст ӕмӕ иннӕтӕ чи низты тыххӕй уыди, чи цӕй тыххӕй алыгъуызон сын уыди. Тӕтӕртуппы бӕрӕгбон баст у хойрагы бӕрӕгбоныл. Тӕтӕртупп-иу куывтой куыд бӕлццон адӕмӕн, афтӕ хорырзадӕн. Бӕлццӕттӕн алы алы ран дӕр-иу куывтой фылдӕр, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Тӕтӕртуппы у фылдӕр хоры бӕрӕгбон, хоримӕ баст. Тӕтӕртупп зӕхкуысты бардуаг кӕй у, ууыл дзуры ахӕм таурӕгъон хабар дӕр. Ногбон-иу, зӕгъгӕ, куырысдзаутӕ уыцы бӕстӕм хоры тауинаг хӕссынмӕ ацыдысты. Ӕмӕ-иу сын Тӕтӕртупп уӕд тынг баххуыс кодта, цӕмӕй хоры мыггаг сӕ къухты бафтыдаид, уый тыххӕй. Ӕмӕ-иу ӕндӕр бардуӕгтимӕ, зӕгъгӕ, уый тыххӕй тох самадта куырысдзауты сӕрыл. Ног аз-иу куы ӕхсӕвы куы баизӕр и, Еуӕд еуӕди цал хъӕу дӕр афтӕ сахуыдтой куырысмӕ дзаутӕ. Ӕмӕ-иу бирӕ нӕ уыдысты, алы хъӕу дӕр иу-дыууӕ уыдаид, дӕр ӕмӕ-иу уыцы ӕхсӕв уыдон раджы схуыссыдысты, ӕмӕ-иу бафынӕй кодтой. Бар нӕ уыди ӕмӕ сӕ исчи райхъал кодтаид. Ӕмӕ нӕ цы мӕнгуырниздзинӕдтӕ баззади, уыдонмӕ гӕсгӕ, зӕгъгӕ, дам-иу куы бафынӕй сты, уӕд, дам-иу сӕ уд рахицӕн и сӕ буарӕй ӕмӕ-иу ацыдис дард балцы. Уыцы балцмӕ цыдысты, цыдысты кӕм сӕ къухы цы бафтыди, ууыл, кӕнӕ бӕхтыл, кӕнӕ немӕ хӕрджытыл дӕр, кӕнӕ алыгъуызон мигӕнӕнтыл дӕр-иу, дам, сбадтысты ӕмӕ-иу ацыдысты. Мӕ усырдӕм кӕй бӕхыл сбадӕг кӕнӕ кӕй хӕрӕгыл кӕнӕ кӕй кондзӕндоныл, уый уыдзӕн фӕстӕ-иу нал сбӕззыди. Ӕмӕ-иу ног азы ирон адӕм бацыдысты ӕмӕ-иу алыгъуызон хъуыддӕгтӕ арӕзтой, алыгъуызон дзуӕрттӕ-иу сыл ӕфтыдтой, кӕм-иу сыл ӕвӕрдтой, цӕмӕй сӕм куырисдзаутӕ сӕ фосӕй макӕуыл сбадой ӕмӕ макӕ акӕной. Кӕй акодтой, уже нал сбӕззыди, куыд ӕмбӕлди, афтӕ дӕр. Йе куырисдзаутӕй фӕцыдысты хӕусы Тӕтӕртупмӕ ӕввахс уыди сӕ бынат. Санаты Дзантемырӕ куыд фыссы хъӕумӕ гӕсгӕ. Хъӕумӕ уыдис стыр быдыр, уӕлхохы быдыр. Ӕмӕ уыди алцӕмӕй дӕр дзаджджын, диссаджы дидингуытӕ дзы зады, алцыппӕт дӕр дзы уыди, ӕмӕ дзы ӕппӕт фылдӕр та уыди хоры нӕмгуытӕ, куыристӕм алыгъуызон хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ фылдӕр фӕцыдысты хӕусы быдырмӕ. Фыдӕрмӕ цӕмӕй уый тыххӕй сбӕрӕг кӕнын алма фидӕнмӕ хур куыд ӕрзайдзӕни хӕули уыди сӕ катаймӕ сӕ хъуыддаг. Ӕмӕ куыд фӕссынц, уымӕ гӕсгӕ уыцы бынатмӕ цыдысты куыд ирон адӕмы минӕвӕрттӕн, афтӕ ма йӕ фарсмӕ сыхагӕй чи царди кӕсгон адӕмӕй уыдон дӕр. Иумиаг бӕрӕгбон уыди кӕсгон адӕммӕ ирӕттӕн. Ӕмӕ куыд фыссынц этнографтӕ, уымӕ гӕсгӕ уырдӕм куы ссыдысты, уӕд-иу ирӕттӕм кӕсгоны куырисмӕдзӕуджыты хсӕн райдыдта стыр хӕст. Хӕст. Сӕ кӕрӕдзи надтой цыдӕргъуызон лӕдзгуытӕй. Ӕмӕ, дам, уыцы лӕдзгуытӕй дзӕбӕх сӕфтӕг фӕци адӕймаг, афтӕ ӕрдӕгӕй дӕлӕмӕ, дам-иу афӕдзӕй дарддӕр нал ахаста, амарди, дам-иу куы, дам-иу раздӕхти, уӕд. Йемӕ хӕусы хӕсты рӕстӕджы дыууӕтӕй чи фӕтыхджындӕр уыдаид, уыдонмӕ уыдаид хуры зад хуыздӕр. Ӕмӕ-иу райсом куы райхъал ис, уыцы куырысмӕ завӕди ӕмӕ хъӕлмӕ кастысты ӕнӕхъӕн адӕм иуылдӕр ӕмӕ цы хабар дын рахӕссы нӕ кӕлӕндӕрӕй. Ӕмӕ-иу куы райхъал и куырысмӕ завӕди рацыди адӕммӕ, мӕ хорз адӕм, ме мбӕстӕгтӕ, тӕрсгӕ ма кӕнут. Алцыппӕт дӕр уыдзӕни хорз, нӕмгуытӕ мӕ куырыстӕ мӕн фесты. Хӕсты мидӕг афтӕ скодтой. Мӕ басти дӕр Тӕтӕртупимӕ. Тӕтӕртупмӕ суроди сусы куырысмӕ сӕбджытӕ кӕдӕм цыдысты уырдыгӕй. Ирӕттӕ хуыдтой куырыс уыцы бынаты, уымӕ гӕсгӕ куырысмӕ дзӕвджытӕ. Дыгурӕттӕм та йӕ ном хуынди Бурку, мӕ буркудзаутӕ сӕ хуыдтой уыдон та, дыгуронау та. Ам Хуссар Ирыстонӕй чидӕртӕ уыцы бынаты корток дӕр хуыдтой йӕ бынат. Йе ныр ацы куырысмӕдзӕвджытӕ чи уыдысты, уыдонӕн алыгъуызон уыдысты, афтӕ фӕлтӕрд чи уыди, арӕхджы чи цыди, уыдон зыдтой алцӕмӕ дӕр. Мӕ куы цыдысты уырдӕм уыцы рӕсугъд бынатмӕ, уӕд-иу сӕхи наив хастой, не внӕлдтой нӕдӕр ӕндӕр ницӕмӕ, ӕрмӕст-иу куы тох кодтой йӕ дӕлхоры нӕмгуытыл куыристыл. Фӕлӕ фыццаг хатт чи ссыди, мӕ уыдон уыцы дзӕбӕхдзинад куы федтой, рӕсугъддзинад, уӕд-иу нал фӕлӕууыдысты ӕмӕ-иу ӕппӕт рӕсугъд дидингуытӕ йеддӕр райдыдтой тонын, зӕгъгӕ, уыдон ахастам нӕ хӕдзармӕ, рӕсугъддӕр уыдзӕнис. Афтӕмӕй та уыдон дидингуытӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ алы дидинӕгы мидӕг дӕр уыдис цыдӕр низ. Йе сырх дидингуытӕ куы ртайккой, уӕд уӕнысан кӕрӕбитау хуыфӕджы дидинӕгмӕ уыцы дидинӕг куы рхӕсса хуыфӕг, уӕд дадӕм хуыфӕгӕй фӕрынчын уыдзысты. Ӕндӕр дидинӕг куы рхӕсса, то ӕндӕр цӕмӕйдӕрты мофтӕ низтӕ сын пырх уыдысты, уыцы дидингуыты хуызтӕ чи уыдысты, уыдонмӕ гӕсгӕ. Ахӕм мӕнгуырддзинӕдтимӕ баст уыдис Тӕтӕртупы бӕрӕгбон, ӕмӕ афтӕмӕй дӕр баззади не хсӕн. Ендӕр ма чысылтӕ хъуыды кӕнынц, йӕ алыварс цы цӕуы, уыцы адӕм. Фӕлӕ йӕ мидис уыдис куыд хур рзайыны бӕрӕгбон, хур ссӕуыны бӕрӕгбон. Мӕ уыдон нысан кӕны фидӕнмӕ хуры задыл дӕр-иу раздӕр куыд хъуыды кодтой нӕ фыдӕлтӕ, ӕви тыххӕй у ацы бӕрӕгбоны мидис дӕр. Бӕрӕгбоны куывд-иу ахаста суанг изӕрмилтӕм. Адӕм-иу фӕбадтысты минасы фынгыл. Фӕскуывд та-иу алыгъуызон хъӕлдзӕг хъӕзтытӕ кодтой, зарыдысты, кафыдысты. Афтӕ-иу изӕрмӕ сӕ рӕстӕг арвыстой хъӕлдзӕгӕй, ӕмӕ-иу стӕй сӕ хӕдзӕрттӕм фӕцыдысты райгондӕй.